čekaj izvadim, pa ću složiti. Čekaj izvadi oboji ovaj grad. Ma samo krenimo, vremena nemamo. 14 sati je do zalaska, još jedan dan imamo ljeta. Jedan dan prije početka škole, još jedan sunčan dan, neka je ludo zabavan. Svakog dana ljeta 100% smo dali mi, ali 101 ćemo danas dati. Sve to nije matematički moguće. Znaš što mislimo? Da, razumijem, Pitagora. Nikome nije ovako zabavno, nešto smišljamo i bit će veliko. Lijepo obuci se, ručak mi spreman je, nešto manje, a ne prase to. Još jedan dan je ljeta, jedan dan prije početka škole, još jedan sunčan dan, neka